سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ini dalam waos sekedhik tentang masjid. Rumiyin kula tulis dan niki diklat ketakmiran Asya an takmiril masajid, hal ehwal tentang ketakmiran masjid, memakmurkan masjid. Satu, tiang kulek serdot ke masjid, bukti bahwa dia benar-benar iman. Kalau wong suli kok tiang serdot teng masjid, itu bukti kalau orang itu benar-benar iman. Qala Allah Ta'ala, Gusti Allah dawuh, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Yang memakmurkan masjid hanyalah orang yang memang beriman kepada Allah dan hari akhir. Niki leres rawuh. Tiang niku lek keturunan Islam tapi ternyata kafir, namanya munafik. Niku badhe teng masjid niku pikir-pikir oleh apa? Misalnya yang dodolan gara-gara adzan terus dadak lereng cocok masjid, mungkin mulai wudhu sampai mulai balik ke mana setengah jam. Dia mikir setengah jam tak dodolan wis oleh akeh. Dia nuruti seneng-seneng dan kafe, dan warung-warung kopi, krungu adzan. Terus manten-manten ndang wudhu ke masjid balik maneh mikir. Nah setengah jam lalu sekolah kopi sak cingkir. Terus sebaliknya tiang-tiang sing pancen iman temenanan, mboten ada mikir krungu adzan budal. Dia nggak peduli bahwa dengan berangkat ke masjid itu mungkin kehilangan sedikit pelanggannya. Terus kalau dia berkarir, mungkin kadang-kadang melalui atasannya tirang saya juga kena sanksi dari atasannya dan perusahaan sak tunggalane. Nah, wani rugi secara duniawi. Lalu piyambake tetap mawon berjamaah tanpa mendapat keuntungan apa-apa secara duniawi. Kok ngoten nglakoni? Niku berarti tanda lek tiyang niku benar-benar iman. Yakin teng pangeran, babano wis kelangan donya babano, sing penting selamat. Kelangan donya babano, sing penting oleh barokah. Kelangan donya babano, sing penting husnul khatimah. Nah itu lah rumus-rumus tiyang iman dengan ini. Nggih betul. Enak-enak turu budal masjid. Kalau itu likur ya Mas. Secara hitung-hitungan duniawi mboten patek bati tiyang ke masjid itu. Tapi krono iman budal mau. Makanya kemudian dawuhne wong sing makmurne masjid iku mesti wong sing iman. Lek mboten iman hitung-hitungan ya belum ke masjid tapi aku lek masjid lha apa? Ya wis tak budal iki kebetulan kalau bulan mana aku nyalon bupati. Mau teren masjid-masjid. Iki wong rapat iman kok masjid. Loh, ada udang di balik. Ada udang di balik rumah ya. Ngoten. Nek wong iman ra hitung-hitungan. Terus nek yang hitung tangan balik jog-jogan ngoten niku. Kadang budal, kadang boten. Lek ono yang menguntungkan budal, lek enggak ono enggak budal. Akhirnya boten istiqomah.
nek yang iman wis pokoke bau dan mau istiqomah. Muga-muga dadi wong iman. Tandane napa? Sregep jamaah, sregep teng masjid. Terus kita syukur alhamdulillah napa? Peristiwa sholat Idul Fitri sing sholat teng griya nggih diselamatkan Allah. Ngantos sakniki enggak ada kabar gara-gara sholat itu terus kena penularan. Terus sing sholat teng masjid ngantos sakniki tetep diselamatkan Gusti Allah. Langit dan Kota Malang ratusan masjid gawe sholat Id. Teng Rois yang itu tambah luber sampai cukam barang. Alhamdulillah sedaya diselamatkan Gusti Allah, baik yang sholat di rumah atau sholat di masjid. Muga-muga selamat kabeh. Amin Allahumma amin. Cuma niku yang awam yang bodoh-bodoh bau dan mau anjen yang bodoh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqamas salat, dan memang dia ingin mendirikan sholat. Dalam kondisi normal sholat teng masjid berjamaah itu masuk kategori benar-benar menegakkan sholat, termasuk menegakkan syiar sholat. Nek sholat teng griya niku ngelampaui sholat nggih, tapi mboten ikut mensyiarkan sholat. Lamun wong sak Kota Malang sregep sholat kabeh, tapi teng omah kabeh. Mboten enten sing teng masjid, mboten enten sing teng mushola. Terus yang Kristen namung sekitar 10%. Tapi kabeh kebaktiannya sregep ning gereja kabeh. Maka yang terlihat di depan umum Kota Malang itu yang tampak syiarnya Kristen, mboten syiarnya Islam. Jadi yang benar-benar menegakkan syiar Islam itu mereka yang jamaah di masjid, jamaah di mushola, mboten jamaah teng jero kamar. Makanya nurut Fathul Mu'in bareng niku jamaah niku lak fardhu kifayah. Nek sak kampung sak lingkungan kalau sing jamaah blas maka dosa kabeh. Terus jamaah yang bisa menggugurkan kewajiban niku sing dos pundi? Jamaah kados teng masjid, jamaah kados teng mushola. Memang siarnya tampak. Lek pun enten sing jamaah teng masjid yang 10, yang 15, maka sak kampung niku malih boten dosa gara-gara masalah jamaah niki. Nek sak kampung niku padha jamaah teng kamare dhewe-dhewe, nek pancet sik dosa. Belum bisa menggugurkan fardu kifayah. Niku karena belum dianggap menegakkan syiar. Yang memakmurkan masjid hanyalah orang-orang yang beriman. Hitungannya hitungan akhirat, hitungannya hitungan golek ridhone Gusti Allah. Wa aqamas sholata wa ataz zakat, dan dia menegakkan sholat juga membayar zakat. Lalu gimana? Walam yakhsha illallah, dan memang dia tidak takut kepada siapapun kecuali hanya takut kepada Allah. Mentalnya pancen mental rawat di sopo-sopo. Mentalnya mental mengwedi Gusti Allah. Situasi misalnya kirang aman, budal teng masjid mau. Nek soal mati dibaca wong, dirampok wong, nang omah ya iso dibaca padha ae. Ning dalan ya iso dibaca, ning masjid ya iso
Baca, nek sampean misale wedi flu influenza, ya. Sama nang masjid wedi kena flu, masih nang dalan yo iso kena flu. Masih nang omah yo iso kena flu. Langit to? Aman wedi watuk, masih nang omah yo ya kena watuk. Ya hati-hati. Tapi gambare pun tatap pun mana wedine namung teng Gusti Allah. Penak wong melarat-melarat, ora wedi kelangan jabatan. Ora wedi kelangan bondo baudal. Apa sing diwedeni? Wong pancen melarat. Nek suke-suke gak ada jabatan ini pikir-pikir. Kalau kok mati terus piye sing nerusne iki sapa iki? Sing makmurne masjid itu yang sing iman tenanan ingin menegakkan sholat tenanan, menegakkan syiar mental memang rawat di kejaba tenggene Gusti Allah. Muga-muga enggak ada mental ngeten iki. Fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Muga-muga tiang sing sregep teng masjid, muga-muga tiang yang terus berusaha memperkuat iman, menegakkan syiar Islam, mentalnya muwati nanggone Gusti Allah. Wong-wong sing ngono kuwi lho, muga-muga bakal oleh hidayah, petunjuk ke jalan yang diridhoi Allah. Tidak semua orang itu dalam meniti perjalanan rohaninya, tidak semua orang itu terus pas menuju kepada jalan yang diridhoi Gusti Allah. Senajan dohire koyok-koyok nggih nglampahi Islam. Jadi wong ketiang badhe nyalon DPR, badhe nyalon bupati, terus sregep jamaah kono-kono malah karo nyaloni sajadah 15 macam-macam. Apa ya oleh ridhone Gusti Allah ngoten? Wong akal-akalan modus. Langgar. Ngoten. Dadi mriki didomaaken muga-muga wong sing makmurne masjid, imane tenanan, ngedekne salat tenanan, wedine mek nang Gusti Allah. Muga-muga wong kaya ngono kuwi mendapat petunjuk jalan menuju ridhone Gusti Allah. Dan insya Allah diridhoi. Dia sampun kelangan waktu, sampun kelangan macam-macam, tetap mudah mau. Yang munafik itu pikir-pikir, digambarkan dengan hadis Sahih Muslim itu. Afdhalus sholati ala munafiqin sholatul atamah. Sholat jamaah yang paling berat bagi orang munafik itu jamaah isya, termasuk jamaah subuh bareng. Napa? Karena jamaah selain isya, selain subuh, itu masih ada kepentingan, utamanya isya ini sekarang kepentingan. Wong senengan wong munafik lek pamer. Pra percaya pangeran budal iki lho calon bupati jamaah lho. Ini calon desa ini jamaah. Ya. Wong munafik iki senengane pamer ngoten niku. Nek salat zuhur kan padang zaman Nabi rumus listrik. Zuhur niki padang. Salat jamaah sregep mawon iso pamer ketara wong akeh ngoten lho. Langit jamaah asar sik padang ngoten. Padang sik iso pamer. Maghrib sik awal iki sik padang sik iso pamer gol mawon jamaah. Bareng isya wis peteng. Wis peteng adik gak ono listrik. Gak ono listrik pamer sapa? Bagi orang munafik jamaah isya itu sama sekali gak menguntungkan. Terus ya, makanya males lek dijak jamaah isya. Nabi gambaraken ngoten niku. Afdhalus sholati 'alal munafiqin sholatul atamah. Salat jamaah paling berat bagi orang munafik niku jamaah salat isya. Tapi Nabi dawuh
walau ya'lamuna ma fihima, andai mereka tahu apa-apa yang ada di dalam pelaksanaan sholat isya dan sholat subuh, najan peteng ngerapatek untung, tapi misalnya orang kabar, mas, jadi aku kurungu kabar, aku mari sholat isya anak dunjukan saya kata uang, ono kabar cara ini, mari sholat subuh ono rabon. Andai mereka tahu ada apa-apa di dalam sholat isya dan sholat subuh, la atau huma walau habwan, semangat dan semerintil dan budal berangkang direwangi, ngesot ya dilewat. Ancen mau munafik sing digoleki udang di balik rempah. Ini mentality yang munafik. Nek yang iman tenang wis pokoke golek ridhone Gusti Allah, masih apa tak. Napa niku tandane tiyang iman sregep teng masjid. Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid fashhadu lahu bil iman. Sementara mboten ngaji niku niki kita beliau. Jika kalian melihat orang kok sregep teng masjid, maka saksikan orang itu benar-benar iman. Niki hadis sahih kitab Jami' Shaghir nomor urut 634. Biasanya Pak Mudin itu lek budane mayit takon, niki mayit niki saya napa won? Ahli iman napa mboten? Nabi maringi tanda-tanda. Pokok tiang kok sregep teng masjid, maka bersaksilah untuk orang itu bahwa orang itu benar-benar iman. Jadi besok-besok zaman di antara kita dan sing mati dengan nyelawat, sama nyuruh sregep jamaah. Pak Mudune pondok, saya nomawon. Ya nopo? Saya kok roh sregep jamaah. Saya ngerepot ora tau jamaah. Saya nggak ngomong. Nanti ngomong awen gak entong. Nanti ngomong saya ora tau lek sholat. Mungkin nek omah ya sholat, tapi kan dewek karo nggak tahu jamaah. Saya nggak ngomong. Mboten semerap. Sing lawak ucap, mboten semerap kamu dhewe. Lah kok karo, betul nanti sumerep teng masjid ya nopo tonggo memberi kesaksian gak tau ketor. Lajeng teng zamane Kanjeng Nabi benar-benar sregep jamaah itu menjadi ukuran. Niki sahabat niki iman tenanan. Bukti nih sregep jamaah. Sahabat niki tibake munafik. Bukti nih ora tau jamaah. Ngoten niku. Kantos-kantos dengan hadis Sahih Muslim. Abdullah bin Mas'ud itu ketika ditanya, ya napa zaman? Carane bedane wong iki iman wong iki munafik. Jawab ini ngoten. Laqad ra'aituna wa ma yatakhallafu 'anil jamaah illa munafiqun ma'lumun nifaq. Benar-benar kami sudah melihat satu persatu di antara kami. Tak titeni. Apa dititeni? Wis aku niteni wis.
siji fulan. Akhirnya tak simpulnya ke dawe Nabi. Pokok ratau jamaah, ya berarti munafik. Mereka sahabat ini sampai ngoten lek ngenteni wong. Pentingnya teng masjid. Jono masjid kena pilek, yang omah ya kena pilek padha. Ajeng hadis riwayat Imam Bukhari, hadis riwayat Imam Muslim. Nabi niku kan kadang mantun ngimami kali ngadep ngalor. Wiritan lek cara mriki ngadep ngalor. Lek cara te Madinah krana Madinah lore Mekah. Masjidnya Madinah yang ngadep ngidul. Berarti wiritane ngadep ngulon ya? Ngadep ngulon. Kali delok-delok jamaah. Nabi dhewe ya, Bro. Pokoknya arang-arang jamaah wis mesti munafik. Terus Nabi dawuh krana akeh wong padha ora jamaah. Laqad hamamtu an amru bil haqqi falyuhtatab. Wa yu'adzin ahadukum thumma yuqim. Wa la ukhalifanna ila rijalin yatakhallafuna 'anil jamaah. Wala uharriqanna buyutahum. Cara diterjemah Malang ngene iki kudu gregeten ya. Boleh akeh wong padha ora jamaah. Lan apa sih Nabi? Ayo wis. Engko mari ngene golek kayu sing akeh tumpuk ning ngono. Lek wayahe azan siji komat, siji ngimami, aku tak ning buri. Sesekali Nabi pengen jamaah yang buri karo cek weruh sapa sing napa nek dadi imam terus enggak iso absen iki budal karo wong. Sesekali Nabi pengen yang buri cek weruh sapa sing ora jamaah. Lah terus apa hubungane kon numpuk kayu wala uharriqan nabiyitam tak obonge omahe saking rek-rek Nabi. Sing ora tau jamaah tak obonge omah. Ngoten. Muga-muga besok sampean ketemu Nabi teng akhirat. Gak diobong omahe. Wong gak tau jamaah iki wedi ketemu Nabi. Ora ketemu niku kuwatir ora disamaati. Ketemu kok diure-ure, ate diobong. Ya apa ya? Yaqulullah Gusti Allah dawuh niki saya ambil dari kitab niki Mukhtarun Hadis nomor 407. Abdi zarani alayya qirahu. Masjid itu wakaf. Kalau wakaf berarti milik Allah, bukan milik perorangan, bukan milik ahli waris. Karena masjid ini wakaf berarti milik Allah. Orang yang berjamaah di masjid, iktikaf di masjid, berarti dia masuk di rumah Allah. Betul gampangannya. Masuk di rumah Allah itu namanya menjadi tamune Gusti Allah, sowan neng Gusti Allah. Ngerti ya? Nah, di sini Allah membahasakannya, hambaku telah sowan padaku, bertamu kepadaku. Dan masjid ini bertamu kepada Allah. Nah, Gusti Allah Kanjeng Nabi ini ku merintah supaya kon mulyane tamu. Lek tamu rawuh dipinarakne sing apik, sing sopan, terus diparingi unjukan, syukur diparingi dahar, diparingi jamuan ngoten. Kira-kira lek Gusti Allah dhewe sing duwe tamu, tamune dimulyakne apa mboten? Gusti Allah yang enggak ada ajaran mulyakno tamumu. Sakniki Gusti Allah dhewe sing duwe tamu. Kira-kira dinjarno mawon apa dimulyakne? Dimulyakaken, nggih dijamu.
Nah, orang ke masjid, orang umroh sowan Ka'bah niku ibaratnya koyok-koyok dadi tamune Gusti Allah. Kula wangsuli. Yaqulullah, Allah berfirman, berarti niki hadis qudsi. Abdi zaroni, hambaku sowan kepadaku. Alayya kirahu, akulah yang akan menanggung jamuannya. Kata Allah, kangge tiyang sing sregep teng masjid. Walan ardo li abdi bikiran dunal jannah. Saya tidak akan ridho, tidak akan rela memberi jamuan kepada hambaku, hamba sing sowan dunal jannah selain surga. Teng jenengan Gusti Allah dereng marem kalau belum memberi surga teng panjenengan. Pokok sregep dadi tamune Gusti Allah. Terus mboten oleh mengalang-alangi calon-calon tamu. Tamu nggak boleh. Ini duduk omahmu. Iki omahe Gusti Allah. Kok sampean ngalang-alangi tamune Gusti Allah. Wa man adzlamu mimman mana'a masajidallah man amana billah, dan seterusnya. Iya kan? Wa man adzlamu mimman mana'a masajidallah. Niku siapa yang lebih zalim dibanding orang yang menghalang-halangi orang lain untuk datang ke masjid, kecuali benar-benar berbahaya orang. Kalau sebetulnya kalau popo mau diwetin awas ono genderuwo iki lho. Awas hati-hati ono jine akeh ning kono. Cerita ngoten niku disebaraken cek wong-wong wedi. Niku termasuk sing ngalang-alangi. Terus besok niku teng Padang Masar niki panas. Tapi enten tiyang sing dipayungi Gusti Allah mboten rumangsa panas teng Padang Masar. Sinten di antara 7 golongan sing dipayungi niku. Minhum rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Di antara mereka yang dipayungi niku orang yang ati niku gandeng kantil terus karo masjid. Hadis riwayat Imam Muslim tentu sahih. Tiang panjen napa nek wong Blitar ngarani wong masjidan. Apa wong masjidan? Nanti sopone ning masjid kecil wis turune ya ning masjid nang saling bedhug. Kula kali Mbah Kungi oleh turu teng, jadi kan mantu nisa madrasah diniyah. Cekap madrasah diniyah wangsul balik ke masjid maneh liwet-liwetan. Ngoten niku. Man karo belajar mondok ngoten niku. Dioleh ning kali Mbah Kungi dioleh. Bantu liwet-liwetan suarep mangan turu ning masjid oleh tapi mboten teng jero, teng emper. Dikongkon turu ning ngisor gedung. Ya golem ae. Ya ora kuwatir golek geduke pedhot taline. Kebyuan. Ternyata Mbah Kung ngongkon turu ning ngisor bedhug ki ana perlune bae suwe-suwe tangan. Subuh kan bedhug ditabuh. Mesti tangi. Nek turune aja teko bedhug kuwatir gak tangi. Jadi karepe bae sakarepmu turu-turu ning kene oleh syukur subuh jamaah. Nah, ben subuh jamaah kongkon turu ning sanding bedhug. Tabuh bedhuge tangi ngoten. Yen jamaah subuh, mantu jamaah subuh terus sorokan Quran niku lagi langsung. Niku jenenge wong kita benarane cita-cita. Wong sing atine kumantil teng masjid, panitia pembangunan
sing pancen sing dipikir masjid. Wangsul kerja ya baik misalnya dados dosen. Wangsul kerja jam 3 orang jujuk omah. Langsung jujuk masjid ngecek semene TK mesine wayah tuku ta tukangnya mesti bayarkan ngoten niku ancen ati niku mantel nang masjid sampai omahe kadang kalah. Omahe dereng dibangun. Kula rumiyin di ngundang Pak D anake Mbah Ridwan Blitar. Bayi Hasbullah nanti diundang teng jamek mriki barang. Nah, Sumerep pondok kula pun dados porselinan, masjid nggih sampun dados porselinan. Terus omah kula napa? Kocone niku sanes kaca tapi tasik ditutup triplek ngoten niku. Nekat angen. Mestari ngene iki mboten porselinan napa? Plaster semen niku. Nah, Sumerep ngoten niku karo pringis Pak D. Ngene iki lho, iki ponakanku tenanan. Pak D niku marem Sumerep kula masjide didadekno dhisik, pondoke didadekno dhisik, porselinan omahe sik ngoten niku. Lah iki ponakanku tenanan sing ini. Penting ini lek ndadekno masjid. Marzuki kok sampai omah apik porselinan masjid durung dadi. Kon tak pecat apa ponakan. Ora tak akoni. Ngoten. Oh, atine ku mantil karo masjid utamane masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak iki ngoten kongkon ngaji teng masjid, piyambake sregep jamaah teng masjid. Ora iman-iman ngetokne dhuwit gawe pembangunan masjid. Besok ngono kuwi iyuk. Mboten kepanasan teng padang mahsyar. Bismillahirrahmanirrahim. Ubnul masajid wa akhrijul qumamata minha. Bangunlah masjid-masjid dan keluarkan larangan, apa larangan? Sampah kotoran minha dari masjid. Faman bana lillahi baitan banallahu lahu baitan fil jannah. Barang siapa membangun rumahnya Allah, berarti membangun masjid, Allah bangun untuk orang itu satu rumah di surga. Wa ikhrajul qumamati minha muhurul khuril in. Mengeluarkan sampah kotoran larangan ke masjid itu nanti akan menjadi mahar mas kawin untuk mendapatkan bidadari surga. Berarti mau kemproh nggak resian ke masjid, apa mana gak tahu jamaah, mungkin dia bisa mlebu swarga tapi angel oleh widodari, oleh durung bayar. Namun turun bayar mas kawin ini untuk mendapatkan bidadari surga itu sergap ngeresihi masjid. Ngeresihi tidak harus dengan sing tandang nyapu, namun dengan sing tukang nyapu sama peduli. Dengan dados takmir lare-lare sing tukang nyapu diparingi gaji lumayan cukup. Ini berarti dengan peduli tentang kebersihan masjid, dicek super pele nopo-nopo telas nopo mboten cek lantai mboten ngantos blunyung. Senajan sanes jenengan sing musuk-musuk niku jenengan peduli tentang kebersihan masjid. Lek perlu duwe perawan ayu golek mantu sing tukang ngresiki masjid ae. Orang ono mikir niki berikutnya penting banget ini. Mukhtarul Ahadits nomor 207. Innallaha ta'ala idza anzala 'ahatan minas sama' ala ahlil ardi sulifat an ummaril masajid.
Sungguh ketika Allah menurunkan penyakit dari langit, penyakit sing ora ketara, penyakit ghaib. Sing ghaib tenan, penyakit mamang, biyen mantep teng Islam malah rada mamang. Islam ini bener ta ora? Niku penyakit ghaib. Nabi membahasakannya penyakit dari langit. Biyen ahlu sunnah jamaah kenceng, suwi-suwi dadak ketularan aliran mencelek. Niku jenenge penyakit ora ketara. Napa? Penyakit ghaib. Nah, wong-wong sing sregep teng masjid niku diselamatkan dari penyakit-penyakit sing ora ketara. Termasuk penyakit-penyakit sing ora ketara ya. Sampeyan ketara teng virus niku. Virus influenza ini ketara mboten? Mboten ketara. Mboten nggih. Niku masuk kategori dalam bahasa Nabi penyakit ghaib dari langit. Penyakit ghaib, penyakit ora ketara. Umume wong ora iso ndelok. Lek ana penyakit sing kaya ngoten niku, surifat an ummal masajid, maka mereka-mereka yang rajin memakmurkan masjid diselamatkan kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Kula ketir-ketir wong Malang rada ana ndablek iki. Wis dikandani salat Id nang omah ae, tambah nantang perkara. Rata-rata salat iki pancet teng masjid jamek sik kena diatur gawe social distancing ngenten iki. Jamek anjen ombo. Masuk dijaraki isine sik akeh. Lan masjid-masjid kampung ombone mekur 8 meter, nemburine 8 meter. Baru dijaraki sak meter isine karek piro iki. Sing ngono-ngono wis ora gelem ora tau di napa? Dijaraki. Kula iki hari raya pertama kedua kuat kula kena opo ya ono klaster masjid. Jadi ben hari tanggal 2 hari raya kedua lewat kalau kabar alhamdulillah. Khawatir hari raya ketiga ono. Meneh hari ketiga selamat alhamdulillah. Meneh hari keempat selamat meneh alhamdulillah. Lek dadak saiki hari ke-11 pancet selamat alhamdulillah. Ketir-ketir. Muga-muga kena hadis niki. Napa niki? Jika Allah turunkan penyakit dari langit sing ora ketara, termasuk virus-virus, maka mereka-mereka yang umar rajin memakmurkan masjid diselamatkan kali Gusti Allah. Tapi nyuwun sewu, ada memakmurkan wong teng masjid ini mboten mesti memakmurkan masjid. Wonten sing teng masjid pancen ibadah, sholat, beres, qobliyah, ba'diyah, sholat duha, jamaah. Ada juga sing teng masjid pancen senengane manggen masjid. Turu teng masjid, ngliwet kadang yo apa? Sisi masjid, terus hilir mudik, datang dari berbagai kota, dari berbagai negara tanpa dicek kesehatan. Andai ada masjid model ngoten niku, terus misalnya 1-2 ada yang kena, niku mboten kok hadis niki salah. Hadis niki menjamin mereka yang memakmurkan masjid, teng masjid jamaah, teng masjid qobliyah, ngoten niku. Perkara ana nang masjid tapi turu, terus ngliwet, lalu mboten ngecek datang masuk dari berbagai negara tanpa dicek kesehatan lalu kena. Nah niku sembrono niki napa kena gara-gara sembrono niki mboten gara-gara memakmurkan masjid ngoten. Halo. Ampun disalahpahami. Lha iku nyatane kena. Lah kena iku nang masjid turu ta bayar. Asembah. Pun
mugi-mugi selamat, mugi-mugi selamat. Terus Indonesia mugi-mugi selamat. Kembali lagi untuk sholat Jumat, jamaah, sholat Idul Fitri. Ada yang sholat di rumah, ada yang sholat di masjid. Muga-muga selamat kabeh. Nggih, mboten usah iro-iroan, mboten usah kritik-kritikan. Wong wedok lanang rawane ning masjid ojo. Yang sholat di rumah, mboten usah milone sing teng masjid kon iki sembrono, mboten usah ngoten. Pokoke ditungakne muga-muga kabeh selamat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dalam mengatakan minal aidin al faizin al maqbulin. Sedaya panjenengan ngapunten dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi tasih pinanggih Ramadan malih. Umure ditambah panjang. Kangge tiyang-tiyang sing mesti terdaftar haji tahun ini sampun niat sampun persiapan wis tuku sapi barang karang selamatan tiba mboten sido muga-muga tetep oleh ganjaran oleh sampun niat terus mboten usah salah paham tentang pemerintah terus sapa-sapa wong mriki niki mboten melok duwe Ka'bah. Nek Saudi dereng buka masa ngotot budale terus ning kono lapo. Ngoten nggih. Dadi mboten usah nyalahke Menteri Agama, mboten usah nyalahaken napa? Pemerintah udah sapa-sapa, memang kita bisanya mengikut Saudi. Kenapa Indonesia sudah menyatakan enggak budalin mulai kemarin dinyatakan enggak budalin jamaah? Misalnya Saudi dadak sok ben taruhlah kurang 3 minggu sebelum keberangkatan terus biasanya kan pemberangkatan sebulan sebelum Arafah harus mulai berangkat ya. Kalau ternyata minggu ngarep Saudi mengumumkan buka tenan dan itu nyun sewu persiapan semepet itu nggih mboten sanggup lho pemerintah dalam waktu seminggu langsung ke Saudi golek hotel no? Golek iya lah golek hotel wong 5 wong 10 aja. Lagi wong 200 pinten? 220 sekian ribu butuh ratusan hotel orang. Jadi ngontrak ngoten iki ya sak repotan. Jare mungkin golek catering sing ngladeni mame wong 200.000 luwih niku dalam waktu seminggu yo kemeng lho. Langge. Durung teng Indonesia nih. Malang Raya, Kota Batu, Kabupaten ini jamaah haji ini mungkin ada 4 ribuan. Itu budak teng Surabaya butuh berapa puluh bis. Ini golek ngoten niku sak. Lah ngoten iki. Jadi andai misalnya hari raya pertama, kedua Saudi buka menyatakan buka haji, maka Indonesia punya persiapan sekitar 1 bulan sebelum pemberangkatan pertama itu seiso. Ditunggu-tunggu sampai saiki durung ono kepastian dari Saudi, mriki pun mboten sangat kecuali negara-negara kecil kados Singapura paling jatah kuota hajinya yang 1000. Nah, ngoten niku ngomong 1000 ya. Enak. Yang Papua Nugini jatah hajinya paling yang wong 30 enak. Yang apa? Timor Leste angsal jatah haji yang 50 enak. Lah kene piro iki? Terus mohon dimaklumi mboten usah disalahpahami yen malah geger. Terus enten sing mikir ngeten. Ya tetap dibuka aja. Perkara persiapan terlalu mepet nggak iso memberangkatkan semua. Yo dari 200.000 misalnya diberangkatkan 10.000 ngoten. Rene ku mengke ya geger.
Orang merasa wis boleh jatah berangkat tahun ini lah 10.000 kan dipilih lah. Dia seleksi, tiba-tiba zaman rakatun protes kabeh. Ini podo-podo aku ora budal iki. Ya geger teng kantor Depak ngono. Wis menisan diputusne gak usah ngene. Pun mungkin bisa menerima. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana 'abidin faizin maqbulin wa la taj'alna ashqiya mardudin. Allahumma taqabbal minna siyamana wa sahurana wa niyyatana wa ta'limana wa ta'allumana wa sadaqatina wa tarawihana wa tadarusana wa awtarana wa i'tikafana wa zakatana wa 'idana wa tammim taqsirana wa la tadrib biha wujuhana ya ilahana ya rabbal alamin. Allahumma bihaqqi Ramadan wa bihaqqi Syawal wa bihaqqi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa qina wa iyyahum syarra masaib ad-dunya wad din wa qina wa iyyahum syarra al-firasat corona wa qina wa iyyahum syarra masaib ad-dunya wad din. Allahumma alif baina qulubil mu'minin wa aslih dhata bainahum. Allahumma fanna wa ahlana wa auladana wa diyarana wa jam'iyyatana wa biladana Indonesia fi hifdika wa jawarika wa amnika min kulli syaitanir marid wa jabbarin 'alim wa dhi'anin wa dhisharrin wa dhibaghin wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratal mustaqim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salunan buka.